Tshooj 19, Txiaj Kuam rov mus qaum teb. Txiaj Kuam tau hais Soob Lwj tias, kuv coj peb leeg Hmoob nrog kuv tuaj ntawm no lawm. Yog tias kuv tsis rov qab mus mas cov neeg ntawd yuav tsis tseev. Soob Lwj tau teb tias, tam sim no koj rov mus tseem tau, tab sis tsis txhob nyob ntev, maj nrhiav kev rov los tsev. Txiaj Kuam tau ua raws li Soob Lwj hais, tom qab uas nws rov mus tau li ib hlis rau pem ces Vam Xeeb Vaj tau ntaus xov tooj mus cej luam rau nws tias Soob Lwj raug txim lawm. Txiaj Kuam xav zoj tau tias yog Soob Lwj raug txim lawm ces pej xeem yuav tsis noog nws lus. Nws tau ntaus ib tsab xov tooj ceev heev rov los rau hauv Looj Ceeb kom muab nyoj hoom mus thauj xab pab mob los mus kho. Tib pliag ntshis Zaws Roos tau teb rov qab hais tias nyoj hoom puas lawm kom Txiaj Kuam yuav tsum tos kho tau tso. Ciav tag kis muaj ib leeg xab pab hu ua Lauv Thoj txawm mob plab heev heev yuav luag tuag, tub li tau hu xov tooj ceev heev los thov kom muaj nyoj hoom mus thauj xab pab mob, thiab zaum ntawd cov nom hauv Looj Ceeb txawm zam tsis dhau ces tau tso ib lub nyoj hoom mus rau hauv Naj Haib. Thaum lub nyoj hoom mus tsaws Txiaj Kuam thiab Tub Lis tau ya nrog nws rov los rau hauv Looj Ceeb. Txiaj Kuam tau tsis rov qab mus txij zaum ntawd lawm, tab sis Tub Lis thiab Paj Kaub Hawj tau rov qab mus kav lub caij ntawd. Cov pej xeem Naj Haib thov kom rov qab pab dua. Nyob hauv kev pab ntawm Txiaj Kuam ncua ob peb hlis ciav cov pej xeem ntawm Naj Haib tau tso plaub leeg neeg hauv plaub nyuj keeb haiv neeg nqis tuaj ntsib nws. Lawv caw kom nws yuav tsum rov qab mus vim tias cov neeg nyob cheeb tsam ntawd tsis tau paub dua uas yuav muaj leej twg txawj hais pej xeem ntseeg raws li Txiaj Kuam hais. Txiaj Kuam cam tsis dhau lawv tej lus caw, tab sis nws hais rau plaub leeg ntawd tias, txawm li cas los nej mus muab lus pom zoo ntawm Zaws Roos Vaj Pov tso. Zaws Roos tau kom lawv rov qab ua ntej mus tsev, thiab nws mam xa lwm leej uas ua nom loj dua Txiaj Kuam mus. Lawv tau rov los hais rau Txiaj Kuam txog Zaws Roos tej lus teb, thiab hais ntxiv tias, peb tsis pom qab yuav ua li cas tau lawm, ces cia rov qab mus tsev li hais tso. Peb xav kom koj paub tau tias peb mus txog tsev mas tsis muaj leej twg thiab tsis muaj dab tsi uas yuav pab tau peb lawm. Tej zaum cheeb tsam ntawd yuav raug poob rov qab tag rau tog koom pheej. Tom qab tsis ntev ciav Zaws Roos tau tso cov nom tswv loj mus rau cheeb tsam Naj Haib, tab sis luag tau ua phem rau cov pej xeem, tau huab lawv tsiaj txhu tua noj tsis them nuj nqis, quab yuam lawv tej ntxhais thiab zij yuav luag ua niam yau. Ua li lawm ces nyob tsis ntev cov pej xeem ib cheeb tsam ntawd tig tag rov qab tuaj tog koom pheej. Tshuav cov pej xeem uas Txiaj Kuam tau mus tos los txoos nyob rau Naj Haib, lawv rov qab mus tsis tau rau hauv qub zog vim tias lawv tau tsiv ntawm tog koom pheej los lawm. Lawv tau tawg mus nkaum hauv hav zoov mas kom Amelikas muab nyoj hoom ci tshuab mus nqa lawv thiab thauj los txoos nyob rau hauv lub zos Naj Fias nram xeev Khuam.